Hola a todos, nuevo vídeo para el canal. Ya estamos aquí en Holanda, estamos a viernes, así que bueno, toca hacer un poquito lo de siempre, preparar las motos para mañana, mirar el circuito y nada, bueno, deciros que estoy segunda del campeonato a 20 puntos, así que hay 100 puntos en juego, así que hay posibilidades, hay que hacerlo muy bien y intentar pues soñar. Bueno, estábamos entrenando el Loven y a falta de 2 vueltas literal me he caído y se me ha salido el dedo pequeño, se ve. Y nada, estamos ahora en el hospital, que me han dado como unos sobres así para calmar el dolor y ya está, estamos aquí con Gabriela. Casi lo vomita. Y nada, así que ahora supongo que me harán una radiografía y me pondrán bien el dedo. It's going to hurt a little bit. Oh, That was it. Okay, now I'm just gonna place together. You okay? How faster I do it, the better it is. It's good. You okay? joder. Bueno, esta carrera nos han dicho que hoy viernes tenemos que ir a hacer una foto family, en plan foto family, con todas las chicas cambiadas, así que bueno, me estoy cambiando y bueno, y así ya aprovecho también para grabar un poco de contenido porque como podéis ver el nuevo traje, que está muy guapo por cierto. ¿Qué vas a hacer? Hostia. Ja estic en tot el pelotón i és una merda. En canvi, si surto aquí i surto davant, doncs ja les emputxo una mica i ja faig. Bueno, como veis estamos dando la vuelta al circuito, es un circuito rápido, espero que quede bacheado, entonces quedará más lento y para mí mucho mejor. Y nada, bueno, hasta aquí el viernes. Hello everybody and welcome back to Arnhem in the Netherlands, round 5 of 6 for the FIM Women's Motocross World Championship. My name is Paul Malin, thanks for joining us once again on MXGP TV. The weather is starting to look a little bit scorchio outside. It says 23 on the graphic, but actually Duncan and Van Drunen, the two Kawasaki
nearly side by side, but Chiara Fontanesi comes through there. Everybody looks like they're safe, and it's Fontanesi who leads through turn 2. Sarah Anderson alongside her in through the waves. Ground. Volk up the inside for second. Then Lotte van Drunen found her mojo. Down the inside of Daniela Guillen, second place. Up into third place. And then Daniela Guillen went around the outside of the Italian as well. Fontanesi eventually coming home in 5th position. That was on lap 8. All eyes then on the battle for third between Daniela Guillen and 151. Courtney Duncan. Duncan was in third, but lost out to the Spaniard. But in the end, it was Lotte van Drunen after 11 laps, victorious in race 1 from Lindvold and Daniela Guillen. Bueno, estamos a domingo ya, el último día de la carrera. Bueno, os cuento un poco cómo fue ayer, que no pudimos porque acabé reventada en la carrera. Nada, pues acabé tercera, saliendo bastante bien, quinta o sexta. Y al principio perdí un poco el ritmo y hasta que no encontré mi línea no pude apretar y coger mi ritmo. Entonces, pues bueno, luego al final de carrera pues ya apreté. Tuve como 5 vueltas, mejor vuelta la mía, entonces hay ritmo para estar delante. Lo que pasa es que falta ese principio de manga, pues apretar ese poquito más y yo creo que se puede. Así que nada, hoy intentaré salir a tope, enchufada, mi 100% y aguantar hasta el final. Bueno, para llegar a este momento. Quedan 3 mangas para el final y podemos ir campeón del mundo. O sea, es muy pocos equipos, muy pocos pilotos del mundo han pasado por donde estamos nosotros. Sois parte del mundial, Daniela es una aspirante al mundial y para mí te ha tratado más fuerte, claramente. O sea, el objetivo es ponerse primero en el campeonato. O sea, llegar a Turquía líderes es la de hostia. Es tener medio campeonato ganado. So, here's how the championship looks coming into race 2 then. Courtney Duncan did arrive with a 20-point lead over Daniela Guillen, but as you can see it's been cut back to 18 points now, and just 10 behind. The Spaniard is Lotte van Drunen. But it's van Drunen who leads, Anderson second, Duncan third around the outside, fourth Daniela Guillen, then Gabriela Sedados on the second. Daniela Guillen, the danger girl, she moves from fourth to third with that move on the Dane. Daniela Guillen has her main rival in her sights in the form of the championship leader there on that green Kawasaki, 151 Duncan. Ahora son 15 Over the line for the first time then. Van Drunen almost 4 seconds clear of Duncan. Duncan making a mistake as they re-emerge through turn 2, and Guillen getting alongside and takes second position away from Duncan. So the Spaniard will be pulling back another couple of points. That gap will go from 18 to 16 if things were to stay like that. But Daniela Guillen, the fastest rider on track, 3.7 seconds behind. So Guillen definitely coming into race 2, bringing her A game, can go through into 4. Wow, this is turning the championship into a real nail biter. And Volk getting ready to go by as well. Deciding just to hang back, and a mistake from Duncan in the end. Again, barely putting her feet down. Doing her best to pick up the pace. But the championship is going to be tight by the time we leave here with just 1 round to go. Duncan is up to third. She has found her way past Volk. Backing it off on the final lap. She's got about 7 seconds in hand over Duncan, who went backwards before she started to climb forwards. Daniela Guillen has done what she needed to do.
She's taken 4 points out. Nguyen, second in the race, second overall in the classification. And it looks like she's felt that as well. But a fantastic performance from Daniela Nguyen as well. She won the opening round in deep sand in Sardinia, so already knew how to ride the sand, but talking to her on Friday, spent a lot of time in Lommel, honing her skills. Bueno, hemos terminado el fin de semana aquí en Holanda. En la general hemos hecho segundos, con buen ritmo en las carreras, buenas salidas también, que es lo que nos costaba. Y bueno, pues sobre el circuito está destruido, ya sabemos que la arena se nos da bien, pero no es nuestro terreno. Pero bueno, contentos porque hemos estado ahí luchando y hemos conseguido recortar 4 puntos a Duncan, así que muy contenta. Y bueno, pues como nunca lo hacemos, os voy a enseñar el trofeo porque la verdad que está muy guapo, bastante grande. Y la verdad que no he tenido ningún trofeo así de grande, así que bueno, muy contenta con el P2, así que ya pensando en Turquía y pensando en el campeonato también, así que vamos a entrenar duro esta semana que nos queda y a luchar por el título.